Situa Gomos Marbun Boru Saragi. Apa kabar? Banjar Nahor? Sehat, semangat ya? Oke. Mulyati Maritu Hatta, mulyati manang dihita saluhutna, molo au sendiri nian dang pola huboto nang mabek kata samputan au tiba-tiba ay tarsong ko te. Alay saluhutne kesepakatan tamon. Tu damang day nang suang-suang ini dongat tubuh saluhutna, tu boto nami nang tulay nami, patut to hita marlas ni roha di tikion, ala boydo pehita marsaur saluhutna Banjar Nahor borubere ibebere. Jarang do sebenarnya biasanya hita sudah marbun, alai sonari khusus Banjar Nahor borubere ibebere, sada kibanggado di hitaon, apalagi tabereng sonari tung macai ramedo hita namarpung apalagi sadarion. Jadi mulyati matotong di panitia, mulyati ma di BPH, namangulahos sa luhut noon. Hamis yan atas nama pribadi sebenarnya kurang begitu dang pola sering dohor rapat. Jadi minta maaf perjolo molotung buhure kami sono tung macai uli bagak di baik panitia dohot aka amang BPH bamulyati ma di halu jamuna agiat ma tujulanon lambar sada ma Banjar Nahor jala ikosong nomba hita mulai sonari sahatu seterusnya tetap mersada ima songon hakata sambusa kami mulyati matotong di amang padita nong pasahaton barita nauli di tongah-tongah di Banjar Nahor saluhut nai gabe jamita na mangulu ma di tongah-tongah di parngulu di Banjar Nahor horas pita suluta manginang mulyati ma